Halo guys, hari ini aku mau unboxing Blank Block Mini ini. Aku seneng banget. Baru pertama kali ini aku beli Blank Block yang gak dipasang lagi pakai Lego gitu. Nah, ini kalian bisa tebak. Ini kita dapat yang mana? Ini atau ini atau ini atau ini? Ini apa yang secret? Aku pengen banget dapat yang ini atau yang ini atau yang ini. Pokoknya semua aku belum dapat, tapi aku harus satu. Waktunya kita unboxing. Apa di sini? Apa ada nih? Ini ya. Dan coba sih, nggak apa-apa. Wah, lucu. Coba kasih. Wait. Kita dapat Diam dulu. Kasih lihat, diam tangannya biar fokus. Berarti itu siapa namanya? Denny. Saya juga Denny. Gak apa-apa. Next time you can try and you can buy another one. Yeay. Ini bagian ininya, belakangnya nih. Ini kakinya, ini celananya, ini bajunya. Coba kasih lihat detailnya. Detailnya kayak gini. Kacamatanya, topinya juga. After dia bisa juga balik. Wajah. Lucu tapi ini sih. Oke. Ini juga lucu sih, tapi aku pengen yang ini. Bentar. Ini nggak cocok deh sama. Hah, aku dapat yang ini, tapi ini hitam. Ini abu. Mungkin dia punya warna-warna lain, cuma sama karakter. Aku dapat secret. Oh, Sayuka The Secret, bukan yang Denny. Iya. Dapat secret. Yeay, dapat secret. Wow. Oke deh. Namanya Raini. Siapa? Raini. Oke. Yay. Dadah guys. Bye bye. Bye bye. See you next time. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.